Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat ken gagayem. So welcome back to our Lifeline topic review this evening. So nalpas manen iti daytoy nga lawas aglipas tayo manen kadaytoy nga weekdays iti ay aldaw iti Biyernes ket napintas man unay gagayem ken kakabsat nga bayat iti pinaglipas iti panagtrabaho dayo especially kadagiti padak nga government employees ket ada iti balon-balon tayo manen nga mensahe iti Dios itatang rabii kas detay na udi nga topic tayo iti lifeline tayo itatang lawas inaindaklan ken napudno nga ayat ti Dios. So amok nga excited din dito mong galmaysa ket sakbay man nga rod iti amin kahit kuman nga i rugi tayo detoy iti maysa nga kararag. So agkararag tayo nga rod amin kakabsat. Wapo Dios agyaman kami iti daytoy nga oras ket kan na kami iti pamendisyon ken ikab dito mong galmaysa wapo nga mga ngawat iti daytoy mensahem ti tumunggal maysa iti kinasirib ken panakaawat. Talek mi Lord nga sika iti mapadayawan iti kadaytoy nga aramid. Talek mi amin ti kabuuan daytoy nga lifeline topic review mi especially kadagiti kakabsat nga nag-join ken digiti contacts nga nag-join kadaytoy nga oras. Dawat mi amin digitoy babaen tinagan ni Jesus. Amen. So sakbay nga iyam amok digiti kakabsat tayo nga panelist itatang rabii. So kablaawak man amin digitay kakabsat wenno ifal-follow up mi ijay Metro Gabo nga ag-join or nag-join itatang nga oras da Justin kastamet kada Cedric, da Chester, Dan, ni DJ, ni Dimple, da Allen, ken da Kyle amin kayo itan nga kakabsat mi Tagabo. Welcome to our topic review this evening and even digiti kakabsat mi ti Sentro, da JR, CJ, kastamet kada Alex, RJ, ken ni James Mariano. So ngarod iyam amok kanyayo digitay panelist sayo tatang rabi kakabsat nga kadwa tayo kadetoy topic review or lifeline topic review tayo this evening. Hawagak man nga rod ni Kuya Bart nga yam amuna iti bagbagi namanen ken i-invite digiti kakabsat nga inamet inimbitaran para kadetoy nga rabi. Kuya Bart? Naimbaga rabi tayo amin kakabsat na nang nangruna digitay ipalpalo up ni J Gabo naibaga ni Jeno ning naganan na pay iti amin itan ken digitay pay naka-tune in tatang rabi kadeti lifeline topic review ket naimbaga rabi tayo amin ket dingeg tayo kadeti yung review tapno no mas manunay pay ti panakamamutay ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Thank you very much Kuya Bart. Kastamet ka sumarunong inakawagan detay ex-girlfriend ko. Ex-girlfriend ko idi ngem isu ti kapisi ti pusok tatta wan sa bali no haang ni Domelin Aquino. Sis Domelin? Okay. So mabalin nga ulitem Sis Domelin timangi nakamute ka, I'm sorry. Laaw kadigiti kakabsat tayo. Sige kakabsat naimbag garabi itay amin gagayem ken kakabsat ket pagyamanan mi man iti presensya dagiti kakabsat nga naka-tune in tatang rabii ket idawdawat mi nga agtalineed tayo from the start until the end dayti nga topic ket sangsang kamay sa tayo nga ag-learn ken ag-enjoy tayo lang agdeng kay kakabsat. God bless us all.
Thank you very much, Sis Domelin. So sumarunong nga nakawagan, iso na iti ministry area leader, ministry area leader, sorry. Iso na iti primary leader, iti primary women, iti lakas ang kan ministry dito ilawag. So awagak man nga rod ni Ate Mia. Good evening, Ate. Praise the Lord, mga kakabsat. Good evening. So, nagpintasan man dati nga opportunity nga datayo kat na tipon-tipon manen iso nga awan sa bali nga may baga kakabsat no di iti pinagdengeg tayo nga stay focus tayo lang ken i-enjoy tayo lang dati ka pinagdengeg tayo kakabsat ken opportunity nga kablaawan digiti kakabagyak kasi naisend dati nga link kanya dahil apayaw ket good evening kada kay amin dita apayaw ket agpagyamanak nga itang arabi ket kadwada kayo nga dumngeg kada ito nga naindaklan nga sasao ti Dios ket hope and pray nga makaited deto iti naununegmet nga pannakaawat iti sasao ti Dios. God Praise bless the Lord. everyone. Praise the Lord. Agyaman kami unay, Ate Mia, at least hanlang gayam nga dito ilawag wano ti the Holy Locos Norte iti kakadwadata nga naka-tune in, but we are thankful kasi adda digiti kakabsat tayo di apayaw at nunukas tagat mangnamnama tayo babaen iti grasya iti Dios addanto ibaon ni Apo Jesus nga mangitultuloy wenno mangpalawa ti ministry na di apayaw. So tapno makompleto digitoy kakabsat tayo nga panelist itat nga rabi awagak nga ron din ni Ate Lidel nga iso na iti mangkompleto kadetoy nga grupo. Ate Lidel. Naimbag man nga rabi tayo amin kakabsat nang nangruna digiti kontak ko digiti palfalo apek nga adda itatang agdingdingeg kastamet digiti gagayem ken digiti membro iti pamilya digiti kontak ko itata adda adamot nga makipag buybuya ken digiti nananang da nga kontak ko itata ket awisan kayo man nga rod amin nga itultuloy nga addaan iti ragsak ken attentive heart nga mangdingeg digitoy nasantuan nga sarsarita iti Dios ta daytoy iti pudno nga makaited iti ragsak ken ti kapya nga pinagbiag iti naldaw-aldaw. Ket God bless to all of you. Praise the Lord. So nga rod amok nga excited din titumonggal maysa nga manggigan digiti non uneg pay nga panakaawat base kadigitay tallo nga challenge wenno facilitation questions for us to understand deeper DJ topic tayo last Wednesday which is na impaulwan ti naindaklan ken napudno nga ayat ti Dios. So i-review nga rod kakabsat ti pattern na no sino iti agsasarunong ag-share so umuna ni Kuya Bart ni Sis Domelin, ni Ate Mia, and ni Ate Lidel. So, umuna-unay or umuna nga intayo pag sasaritaan, itatang oras, is the great love of God. So, dato'y iti umuna nga challenge or umuna nga punto ngayon tayo pagsasaritaan itang oras. Ngamsakbay man nga iti amin, naadaw dato'y tupiko tayo iti libro ni San Juan, kapitulo 3, versikulo 16, nga kinunanad toy, gapo iti kastaunay a panagayat iti Dios iti lobong ented na ti bugbugtong nga anak na, tapno sa sinuman, amamati ken kuana saan amatay, no diket agbyag nga agnanayon. So daytoy kastoy iti pinangipakita, kuno pinangipa-experience ni God, uno ni apo tayo a Diyos iti panagayat na iti tumunggal maysa nga tao ken especially kadigitay pudno unay nga nangawat ken ni Apo Jesus akas personal nga Dios ken mangisalakan iti biag na hantayo ngamin nga maibaga nga ma-experience tay detoy wenno maamuan tay detoy nga mensahe uray no naipay iti amin no once nga hantayo nga nagbabawi iti basol ken inawat ni Apo Jesus akas personal nga Dios ken mangisalakan. So nga rod ti umuna nga puntong entayo pagsasaritaan is the great love of God. Wenno iti Ilocano ti nakadakdakkel nga ayat ti Dios. Ngarod adda kadi
dakdakkel nga ayat ngem ti ayat ti Dios kanya tayo. So detoy ti challenge kanya tayo amin itatta adda ka di pay dakdakkel nga ayat ngem ti panagayat iti Dios tumunggal may sa kanya tayo. So denggente man nga rod ni Kuya Bart no anya iti in-reveal ni God kanya na panggep kadetoy nga point number 1 tayo. So Kuya Bart. So, naimbag man yan, rabi tayo kakapsat. When daytoy nalawag meten iti passage tayo nga gapu iti kadakel iti ayat ti Dios ito bung iti bukbuk to nga na. So ti nagkuha kanyak daytoy kasanok met nga subadan di jay nakadakdakkel nga ayat ti Dios kanyak. Kasi ado ti nakarami din ti Dios gapu iti ayat na. Jako ay hangkon nga mabilang ket hangkon nga mabilbilang pa digitoy ket awanen ti pangiti padaak awanen mga padaak iti ayat iti Dios iti tumunggal maysa kada tayo nang nangro na kanya ket kasi ti kasali lang ngenen gapu iti ayat ti Dios ket amin inoras-oras dinak baybayan adalat tadita nga mga tartarabay ti tumunggal maysa ket dijay ko nga nakita ti wano na experience tata iti napalaos nga ayat iti Dios iti lobong ken ti maysa pay nga di makita ka panagayat iti Dios kanya wenno kadatay amin ket digiti gapo iti pinangaramid kadagiti pakayatan na ket ikan na itag na digiti metla lang tao nga mayat nga mangawat kanya na iso dijay ti ket dijay kumet nga dijay ti pakakitan wenno pay ipakita kumet nga dijay ayat ti Dios ket maiguray kumet iti sabali gapo iti pinangi share kumet kaditi ayat na wenno diti no ana ti naramid na kanya ket dijay nga may pakita met iti napalaos a panagayat ti tumunggal may sa wenno ti ayat ti Dios nga naawat ko ket dapat ket i-share kumet iti dadto mapay. So dijay lang Jelo. Thank you. Praise the Lord. Kuya Bart, so nalawag kakabsat ken gagayem nga awanen pay awanen ti sabali pay nga dakdakkel nga ayat no haan nga tay ayat nga masapulan wenno ma-experience tayo iti ayat ti Dios. Kas na kinuna na nga rod tatay kakabsat ijay John 3:16 nga sa ti Dios ket ti pinangi-demonstrate na wenno na pinangi-demonstrate iti Dios iti ayat na ket babaen ti pinangipaay na kani Apo Jesus. So haan nga awanen pay iti makatumbas iti daytoy nga pinangipakita ti ayat. Haan nga tay ayat iti maysa nga asawa, ayat iti maysa nga naganak wenno ayat iti kakabsat wenno barkada no kiddi ayat laeng iti Dios ti kadadakkelan nga ayat. Okay, so ngarod awagak ti sumaruno nga mangi-share ti insight na wenno in reveal ni God nga pandakaawat wenno kahit nga sa uwen iti detoy topic ko tayo or question or topic or point number 1, sorry. So awagak man nga rod ni Sis Domelin. Sis Domelin, it's your turn. Sige, naimbag nga rabi itay amin, kakabsat. So, syakmat kat ti challenge number 1, the great love of God. So, kuna na ito'y kat dakadi, dakdakkel nga ayat, ngem iti ayat iti Diyos kanya tayo. So, nakikita kami kakabsat kat, ti pinakita tayo nga talaga iti love kat nakapatpateg iso nagamin. Ket no mapansin tayo iti lubong, ado nga talaga mat iti paggapuanan iti love. Kakas ko natin ni Bragelo nga parang iti amo tayon kat ti agpaiso nga love kat pakasarakan tay laeng iti pamilya tayo, iti friends tayo, iti boyfriend, girlfriend ngem deti kakabsat kat haan nga isu iti agpaypayso nga love kasi
impakita na iti kada iti verse taytata iti John 3:16 nga DJ itis usto nga love nga impaay ni Apo tayo a Dios kanya tayo babaen iti pinangisacrifice na iti anak na nga ni Jesucristo. Ket gapo DJ panaka panangisacrifice ni God kini Apo tayo nga Jesucristo ket nabayadanen iti or nawayawayaan tayon kadagiti nagbasulan tayo ket nakita DJ permi nga panang-love kanya tayo ni Apo tayo a Dios kasi oray no datayo ket managbasol tayo ket hana tayo nga binaybayan no diket ada DJ love na kanya tayo je compassion na kanya tayo tapno no kas tagat ma-restore DJ naputol nga relasyon teken kuana ket kanyak mo kakabsat ket as response kada iti intendigad nga great love kanyak hangko dapat nga sayangin dayti nga impaay na kanyak akas adipen na ket nukit kita ket talaga nga awan iti maka-replace kada iti nga love ni God kanya tayo ket very isuna immeasurable nga kunana di anay word namet nga awan iti maikumpara kada iti love nga impaay kanya tayo na Apo tayo a Dios ket dapat ket ipatigti nga talaga DJ love nga intent na kanya tayo. So DJ mat lang kanyak Brad Chelo. Lord, sis Domelin. So, pudno unay nga awan talaga iti pakaikomparaan pay iti daytoy nakatakdakkel nga ayat ti Dios nga intayo dapat i-value kakabsat. Amen. So, ngarud awagak man ti sumaruno nga mangi tedmet iti panakaawat na no kasano nga kadakkel iti ayat iti Dios ti tumunggal may sa kanya tayo. So, awagak man ngarud ni Ate Mia. So, Ate Mia. Okay, good evening kakabsat. Kadaytoy nga challenge, nagpintasan launay nga maamuan tayo datoy nga kinadakkel iti ayat iti Dios. Personally, nakita ko no na experience ko kakabsat datoy ibagbaga na nga the great love of God. Ket maysa nga pakakitaan kakabsat nga na-experience ko kunak manlanganan ta detoy iti rason no addaak itatta kadetoy nga rabii ket no detoy question na nga adda kadipay dakdakkel awanen kasi awan ti kaasping na iti kadakkel ti ayat iti Dios tay kunakon na-experience ko detoy kakabsat ta isut gapo na nga addaak ditoy itatta gapo iti pannakaisalakan ko babaen iti pamati taawan sa bali nga rason wenno awan ti sa bali nga purpose ni God iti biag iti tumunggal maysa no di iti detoy panangipaay na kadetoy na indaklan nga ayat na iti sangalubungan nalawag nga rod nga kunana iti John 3:16 gaputi kastalaunay nga panagayat ti Dios ti lubong ket awan sa bali nga tuktukuyen na kadetoy nga lubong no diti dagiti managbasol isu nga salvation comes only from God, babaen iti anak na nga ni Jesus Christ, at isungarod iti impaay na, tapno ti kasta ket isut matay, ket deti nga ipapatay na ket isu iti manifestation of His great love, iti amin nga managbasol. Tapno laeng maaddaan, iti forgiveness iti sangalubungan. Ket babaen met laeng kadeti kakabsat isu nga, at datay itatta nga dumdumngeg kadetoy tanuhan tay pay nga ma-appreciate detoy nga ayat iti Dios kanya tayo detoy siguro hal na nga siguro detoy iti eye opener iti tumunggal maysa nga maka-experience met kadetoy nga naindaklan nga ayat iti Dios iti tumunggal maysa isu nga para kanya gapu takastoy iti pannakaawat ko kadetoy nga ayat ti Dios datay kunata yung ngarod nga unconditional love, undying love, awanen iti sabali, hanmot nga awan mot iti kasukat nga idawdawaten na no diket di datay lang maiburay datay nga ayat met iti sabali nga tao. Tapno ti kasta ma-experience damot datay usto nga pannakaisalakan babaen met laeng iti anak na nga ni Jesucristo ken babaen iti pamati ken iti aglaplapusanan nga parabor nga agapo ken kuana.
So dito lang Brad Jello iti mainayon ko kadati nga challenge. Okay, so thank you very much, Ate Mia, for that wonderful or very powerful revelation that comes from the Lord. So, narod, tis sumarunong awagak, timang kompleto, tapno no mailipas tayo, dito yung point number 1, nga mas may i-share pa, kadigiti kakabsat, awagak man nga rod ni Ate Lidel. So, good evening again, once again, Ate Lidel. Good evening. Agpaisuaya nga nagpimpintas dito nga iti pagsasaritaan dati challenge number 1 nga tinakadakdakkel nga ayat iti Dios kunana nga awanin iti sabali nga pakasapulan iti rapudno ken nakadakdakkel nga ayat no diket laeng na apo tayo nga Dios nga kas kunana nga ro digiti kakabsat tayo itatayen nga kastoy met nga talaga iti nakita nga adu digiti impakita ni God iti biag kumot nga nangipakita ti dakkel nga panagayat na kanya kaan nga mabilang isong apay nga adda akbat tatang nga rod nga agpaiso ditoy sangwalan nyo wenno iti ditoy nga lifeline. So agpaiso ayano ditoy lubong na makita iti ayat kadagiti pampamilya dagiti gagayem ngem saan nga ti ayat iti Diyos ket saan nga matukod wenno awan ti pakaasping ti nakadakdakkel nga ayat na iti biag ko. Kas kunana J1 3:16 nga inted na ti bugbugtong nga anak na nga isu ni Jesucristo nga ni Jesucristo ket isu ta tinang waya-waya wenno isu iti dalan. Kadagiti pannakapakawan ken pannakapunas nga namnaminsan iti basol ko tapno maragpat ko iti pudno nga biag nga isu iti biag nga agnanayon. Suno kastoy ti kidakkel ti ayat iti Dios kanyak saan na kun nga agdudua iti pamatik ken panangawat ko ken Jesus no diket agtali ni edak ken makipagbiagak kanya na ken daytoyen di pinangi pakita ko no response ku kanya na deti dakkel nga ayat ket di 100% nga agtulnog ken mga ramid iti pagayatan na awan sa bali no deti di mangi paburay wenno mangi paduyak-yak iti ayat namat iti sabali nga tao tapno agbiag damot iti dakkel nga panagayat iti Dios kadakwada. So daytoy lang kanyak mod Brad Jello. Praise the Lord. So that's it, our point number 1. So ngarod isa ron tayo dati point number 2 tayo taamok nga mas lalo pa nga nagbalin nga excited digiti kakabsat tayo nga nakatune tata. So our point number 2 is the application of God's love. Wenno in Ilocano kakabsat ti panangayaplikar ti ayat ti Dios. So kinunana toy narigat kadi asuruten wenno yaplikar ti ayat ti Dios ti panagbiag tayo. So denggentay man nga rod ni Ate Mia nga isu iti mangirugi kadetoy challenge number 2 tayo. So Ate Mia. Sige naimbag nga rabi tayo manen gagayem ken kakabsat. Kas iti question narigat kadi nga suruten wenno iaplikar ti ayat iti Dios iti pinagbiag tayo. Para kanyak saan no diket di it's a joy. Nagan ko siguro joy, Mia joy. Ngam it's really a joy. Ti panangyapikar iti ayat iti Dios. Kasi kasla kumadejay kanayon ko nga i-explikar iti kaaduan nga haanak agbalin nga selfish. Kasi na-receive ko detoy nga ayat iti Dios nga libre isuna. Kasla kumbaga ket nagwaya ti Dios nga nanipaay kanyak deti nga ayat iti Dios apay ket din nga rigatek nga ipaay met iti sabali no diket di detay joy iti heart ko nga mangiburay iti padak nga tao kasi makitkitak di jay resulta na nga actually nga na-receive ko met kakabsat kasi na-receive ko iti waya-waya kadagiti basol na addaanak ti waya-waya nga mangtulnog ken mangsurot ti pagayatan ti Dios gaputa detay pan nakaisalakan ko nga amok nga
babaen iti pamati nga naiaplikar kasi awan mat iti sabali nga kina detoy kakabsat no diket di dayjay pamati. Isu nga no para kanyak ket detoy iti makitak nga kinapudno nga pan nakawaya-wayamot iti sabali nga tao babaen kadagiti nga basol, haan ko nga rod nga rigaten actually nga iburay nga kas iti mapaspasamak iti agdama nga iti everyday nga panangi share iti gospel iti kwan daputa detoy iti igaggagar wenno idis desire ni Jesus Christ para iti sangalubungan nga DJ nga rod kunana iti Matthew 28:18 to 20 nga tapno ma-reach iti the whole nation. Ket nuhaan ko nga i-aplikar detoy babaen met laeng kanyak ket haan nga pulos nga agrang out detoy nga gospel iti sangalubungan. Isu nga no detoy nga na-receive ko kailangan lang dapat lang nga talaga nga iburay tapno ti kasta ma-acquire wenno ma-acquire iti sangalubungan detoy nga gospel which is DJ panag-raise iti leaders kasi hanmot laeng nga babaen iti gospel kakabsat nga agpatingga dijay no diket di no i-follow up mo DJ may nga contact ang ginggana nga agbalin mo't isuna nga collaborator ti ministry wenno iti detoy nga ayat iti Dios then ti resulta na ket mai-agrang out detoy nga gospel iti kaaduan ket agbalin nga amin nga tao ket maisalakan. So detoy lang Brad Jello haan nga narigat actually. It's a joy for us to share the gospel to everyone. Thank you very much, Ate Mia. So sumarunong nga rod nga intay denggen ket ni Ate Lyudel. Yes. Praise God. Imbag man nga rabi tayo aminin. So kanyak met detoy challenge number 2 aya nga ti pinag-aplikar ti ayat iti Dios. Narigat ka di no siya nga may sakat narigat nga agpayso no sangalubungan no nainlubungan nga ayat ti inakpag batbatayan. Ngem no nalawag ken nauneg iti panakaawat ko iti dakkel nga ayat iti Dios kanyak saan nga narigat nga i-aplikar iti naldaw-aldaw nga panagbiag ko. Sila kumadi siya all out when no natural lang kanya ko iti pinangited ko iti biag ko nga mangayat may tipadak nga tao nga saan nag-base iti sitwasyon wenno kasasaad iti tao. Do diket maagdaanak nga talaga DJ na impapusuan nga panagayat kadakwada nga mangiyam amu ken mangiyasideg kadakwada iti ken Jesus tapno makita damet ken magunod da iti biag nga agnanayon. So nga rod nga datayo nga rod nga kakabsat ket masapul na kastoy iti ragsak rago ti puso nga mangipaduyak-yak tapno digitoy nga kayat hindi nga pagayatan ni Dios iti biag tayo ket sanga pa datayo nga agserbi ken mangipaduyak-yak iti sangalubungan daytoy nakadakdakkel nga ayat po na iti Dios ta daytoy met nga talaga iti masapol nang nangruna iti daytoy itatta nga sitwasyon ta iti lubong iti COVID-19. DJ lang Brad Jello. Praise the Lord, Ate Lyudel. So I believe and I observe nga talaga nga sobra unay iti adu kung nakididig iti na receive tayo nga revelation that comes from the Lord, but let's share it briefly kakabsat ket maadbutan day sa dati oras tayo nga nailaan ka dito live o tayo nga inusat which is dito StreamYard. So reminder lang kanya tayo nga kakabsat nga panani. So sumarunong nga awagak nga mangilawlawag iti na panakaawat no kasano nga i-apply iti panagayat ti Dios iti biag na ket ni Sis Domelin. Sige, praise the Lord kakabsat. So, Shakmet Ketche number 2 challenge. So, kasanok ba nga i-aplikar met or narigat ba kadi nga suroten wenno i-aplikar ti ayat iti Dios ti panagbiag tayo?
So para kanyak mat kakabsat kat salmat nga narigat nga iaplikar nga talaga daytoy ayat nga impaay ni God kanya tayo. As long as ada DJ clear understanding ko iti love ni God kanyak. So nalaka lang nga obraek daytoy no ada DJ DJ panangawat ko nga nauneg iti love na. Ket ahan nga narigat nga i-share ko mat daytoy iti padak nga tao. Ket itultuloy ko lang mat kakabsat nga ana nga i-proclaim ni Christ iti kaadwan tapno kastaket mamamuda pay isuna nga nauneg iti panagbiagda. Hangko nga dapat nga iimot kunak manen nga i-share iti gospel no diket maging kind nak lang or compassionate kadagiti tao nga kasapulan met nga mga amo ken apo tayo a Dios. Isu nga kailangan kakabsat nga i-apply ko lang bat daytoy ayat iti Dios. God bless us all. Okay. Once again, thank you so much. And Timo Udi nga panelist tayo para may tapno may share naman iti inapan nakaawat kadetoy point number 2 tayo tay kakaisuna nga lalaki nga panelist tayo ni Kuya Bart. So Kuya Bart. So nimbag man narabi tayo kakabsat when talaga hang narigat nga i-aplikar nga talaga tipi ayat ito yung intent ti Diyos kada tayo. Tanong once nga inawat tayo suna nga naimpupuswan, kusalaeng detan nga may apply tito ng galmay sa kada tayo. Hanen nga narigat kasi deto yen tibiyag, iso ti last topic tayo di nga takasapulan nga ron titibiyag. Iso nga deto itetan, deto ayat nga intent ti Diyos kada tayo. Ket dapat nga i-share tayo hantay nga bukbukudan. Nga kurat no kumati no ti dito material, share your blessing, di ba? Pero deto'y pinagdakkel nga ayat when deto'y dapat tayo nga i-share kadagiti tattao pay nagnangro na kadagiti hampay nga nakapammo iti apo tayo nga Dios. Ket tatta deto'y pinag-i-share ti gospel, pinag-follow up kada deto'y ti pakita deto'y pinang-i-apply iti deto'y nga ayat ti Dios iti tumunggal may sa katatayo. Ket hanlang ang dapat ket isuro met ida nga mga ramid kadetoy nga pagayatan iti apo hantay nga ibain hantay nga paidam no diket di amin nga mayat nga dumngeg i-share tayo detoy. Deta lang no. Okay, praise the Lord. Kuya Bart, sa iyong share sa amin about what you have understand sa ating point number 2. Iso nga digiti kakabsat tayo nga viewers, we encourage you nga ti pinang-i-apply iti ayat iti Dios. Just simply encouraging your family members, your friends nga dumngeg kadigitay ebanghelyo nga idandanon digitay leadership, and then digiti daduma mabalin siguro nga isu dakit mismo ag-share haan tayo nga mamuma nga mangiya paduyakyak iti ayat iti Dios iti padating nga tao, especially tay kun ani ate Mia tatay if we experience first sa one day dito nga talaga tatano han tayo nga imuna nga na-experience detoy nga ayat iti Dios. So alisto lang i-apply no again enjoy ka kan naawatam nga klaro detoy nga ayat nga impay ti Dios kanya tayo. So ngarod, mapantayon iti point number 3 tayo, kas maudi nga intayo pagsasaritaan, the result of God's love. Wenno ti resulta ti ayat ti Dios. So adda ka di resulta ti ayat ti Dios iti panagbiag mo iti inaldaw-aldaw. So kasano tayo tatangarod nga kasano ngarod nga makita iti inaldaw-aldaw iti resulta detoy nga ayat iti Dios. So awagak man ngarod ni Sis Domelin nga isuna iti muna nga mangilawlawag wenno mangi-share iti inaldaw-aldaw nga resulta detoy ayat iti Dios iti biag na. Sis Domelin? Sige kakabsat, so naimbag manen nga rabii tay amin ket
iti challenge number 3 anak di iti resulta. Ada ka di resulta iti ayat iti Dios ti panagbiag mo iti naldaw-aldaw. So nakikita mo't kakabsat kat dito nga talaga mo't iti kayat ni God nga makita iti biag tayo dito result nga talaga iti love na kanya tayo kat nakikita mo't babaen laeng mo't iti iti panag transform nga talaga transformation iti biag ko nga totally nga talaga nga ma-changean iti life aglalo iti panagpanunot iti the way nga ag-aknak, the way I talk, and even nga iti panangyubra iti iti pagayatan iti Diyos ket nakikita akmat kakabsat ket kailangan lang mat nga kung bakit maging careful nakmet nga hanak ang ko dapat nga balik-balikanan digizay dati nga karakter ko nga haan nga makaplease kini God kasi kita kat dahil nga talaga iti mangipakita nga parang walang resulta na awan resulta na nga talaga no kasto iti maipakpakita pelang kanyak iso nga agtultuluyak lang kakabsat nga ibiyag nga talaga dito ayat iti Dios tapno no kasta ket makita iti kaadwan met iti love ni Christ nga ada kanyak ket itultuloy ko lang nga anang grown up pay nga talaga iti relationship ko ken apo tayo a Dios. So deta lang bat kanyak Brad Chelo. Okay. Glory to God. So marunong nga inak awagan nga mangi-share mat iti iti mapaspasama kuno inaldaw-aldaw nga resulta iti ayat iti Dios iti biag na. So awagak man nga rod ni Kuya Bart. Kuya Bart. So sige. So subyanan tayo to ni Kuya Bart si sumarunong nga rod nga awagak ket ni Ate Ludel. Ibag man yan nga rabi tayo mo. Timot talaga nga dito iti kayat ni God nga makita iti life ko nga talaga no. DJ resulta iti nagdakkel nga panagayat na kanya kakastay ko na ni Domelin nga masapol nga makita ni God kanyak digi transformation life. So ana pa digi transformation life nga makikita met iti inaldaw nga panagbiag kon ket DJ ba from self-centered to Christ-centered and other-centered. So una ekon nga ay nakaramiden iti pagayatan iti Diyos haan nga deti pagragsakanen iti bukod ko nga pagi ken ti maikadwa dijay agbiaga kun nga nalingteg ken nasantuan iti matang iti Diyos haan kun nga balikan pay dijay kinadakes nga pinagbiag no diket agbiaga kun iti dakkel nga ayat iti Diyos ken dijay pay naununeg nga pamatik iti panagkirelasyon ko ken Jesucristo nga itultuloy ko nga ubraen DJ laeng Brad Chelo. So praise the Lord, Ate Ludel. So sublanan tayo nga root ni Kuya Bart nga mangi-share met iti iti inaldaw-aldaw no anya ba iti inaldaw-aldaw nga resulta iti daytoy na experience nga ayat iti Dios. So Kuya Bart. Nagpintas man dating ti resulta ti ayat ti Dios. Ket no ay ayin tay kitain detoy ket detoy inaldaw-aldaw nga inaldaw-aldaw nga pinang iti pinagbiag ket makita dete lang pinagriing tayon iti bigat dete pinag-work tayo ti agbalmalen ket makaawan ti mapaspasama ka tayo di jayen nga makita dapat ket pinangyaplikar tayo met detoy ang paset tatan dete kunak tayo nga iburay tayo met di jay di mapaspasama ka tayo ket hantay nga kwa ipakita tayo iti kadagtuma nga nga resulta tinapasama ka tayon ket
makita tita do mga tao haan tay nga kwa ano nga DJ Gastan di ko na kon nga ano tatay ket DJ duwa nga points ket inang i-aplikar tata deti resulta na siya kakabsat no iba ket adon deti resulta ti ayat ti Diyos kanya DJ pinang may salangin ket DJ pinang tartarabay na kanya ti aldaw DJ pinag DJ pinang ni Ted ti Diyos ti amin nga kasapulan hantayon kun nga masubsubadan hanggang masubsubadan ti detoy nga resulta ti ayat ti Diyos iti biag ko nang nangruna ti pinangi liklik na kanya wenno kadatayo iti anyaman nga pakadangran tayo DJ tayo nga makita ken ti number 1 nga resulta na JP ng transpo ay JP ng kabalbaliw no sino ni Bartidi ken sino ni Bart tatan ket agyaman at dito. Okay, glory to God. So timaudi nga rod nga sumarita kanya tayo nga ipanggep iti daytoy point number 3 tayo nga mangilaw-lawag met no anya ti inaldaw-aldaw nga nagbalin nga resulta detoy ayat iti Dios ti panagbiag na. So awan sa bali nga rod nga awaga kon no kidi ni Ate Mia. So Ate Mia. Praise the Lord, kakabsat, with the challenge number 3 as a conclusion of this, kakabsat ket the result of God's love. Umunaman pa iti amin ket adda detoy nga resulta na ket makita kakabsat ket the fruit of the Holy Spirit. Kasi DJ pinang-receive ko kini Jesus Christ as my Lord and Savior kakabsat nag-indwelt DJ Holy Spirit iti biag ko. Ket ti makita kadeti kakabsat ket DJ panang deti kan kanayon nga panakirelasyon ko ken kuana detoy iti mangipasimudaag nga detoy nga nasantuan nga spiritu nga adda kaniya kakabsat ket DJ nga fruit of the Holy Spirit adda jayon di ayat adda jayon di self-control adda amin di jayon DJ character nga it is desire ni Jesus Christ iti biag iti maysa nga nangawat ken kuana gapu ta DJ manifestation iti ayat na ket agbibiyag iti maysa nga tao nga nakaawat ken kuana isu nga tilang met challenge kanya kakabsat itattaket I will stay connected with the Lord Jesus, with His love, and even kadijay nakadakdakkel nga resulta na nga adda kadijay promise na iti John 3:16. DJ kunana dijay nga saan kanto pulos saan kanto nga mapukaw, saan kanto nga matay, no diket agbiag nga agnanayon. Isu dayay ti makita kakabsat nga ti umuna nga manifestation wenno iti resulta na ket adda iti biag nga Christ-like character ken DJ panang stay connected ko ken kuana ket DJ eternal relationship will result to eternal life. DJ ngamin ti makita kakabsat nga nakapinpintas nga promise wenno resulta na iti ayat iti Dios kanya kakabsat. Hala nga inaldaw-aldaw. No diket di nga talaga nga once nga kasjay gayam iti panakakita wenno natawag na DJ pan naka-receive ko wenno may experience ko iti inaldaw-aldaw kakabsat ko DJ ti pagturungan na isu nga as a challenge din sa bawat isa nga dumdumgag itatta kakabsat digitay payhaan nga naka-receive ken ni Jesus Christ as their Lord and Savior iti biagda ket no ma-receive you dati nga ayat iti Dios isu nga amok nga kastimot iti desire iti tumunggal may sa kadatayo kakabsat. Isu nga dijay overflow lang dati nga ayat iti Dios iti tumunggal may sa. Na-receive ko detoy then overflow mo iti kaadwan kakabsat. Tapno ma-receive tayo detoy nga a great result of God's love. Dijay lang Brad Jello. Praise the Lord. Okay, so praise the Lord.
Kabsat, as a summary, before we end this, and then before we go sa ating gospel presentation with Kuya Dennis. So, talawag kabsat nga awanen ti dakdakel pa nga ayat nukid di detay laeng ayat iti Diyos kanya tayo. Iso nga as a application ka detoy kakabsat, amok nga awan ti naka-tune in, awan tayo tatta ditoy no hantay mismo nga na-experience detoy. Babaan ti pa naka-experience mo mamatiak kabsat no kasanom nga na-appreciate no kasano na ka nga hinugot ni God kadayjay dati nga life mo idi. Kadayjay dati nga biyag mo idi. Iso kung madetoy tagbalin nga motivation mo nga no na-experience mo detoy nga pudong ayat iti Diyos ket mapantayo ka DJ may ikadwa nga point na nga ti application mo ket iburay mo iti padam nga taom. Muna iti pamilyam, dagiti relatives mo, friends mo, iti aglawlaw mo. Awanan dapat iti bain wenno maaddan ka ti gagar, ragsak nga mangi paay wenno mangi buray detoy nga ayat babaan iti no mo pa nga kaya nga i-share ti gospel, di encourage mo, ipamit mo kadigiti sa leaders mo wano Bible sa leader mo wano Bible study leader mo. Ngem no kaya mon wano sikan ket maysa nga usaren ti Dios nga agiburburay wano mangi dandanon ti Dios si padam nga tao hangka mamuma. And then di may katlo, ti talaga result na dito nga ayat ti Dios nga na-experience tayo ket dito kinaseryoso tayo iti daily nga obedience wenno panagtulnog tayo kanya na. This is our expression of the love that God given us. So daily obedience, daily commitment. Dito yung tibiyag tayo kakabsat. Especially adda tayon nga rod iti umasidegan nga isasangbay iti Dios iso nga rod hantayo nga mamuma kan kanayon nga agragsak tayo kan kanayon nga dito yun iti meaning iti biyag tayo iso nga awan pulos makapigil kanya tayo dumteng man dagiti panubok iti biyag maspay nga agtulnog kay iti Dios saan nga dagito iti makahinder wenno makalaped. So ngarod agyaman kami iti oras yu nga nakipagpartisipar kadetoy ket itultuloy yu pay ngarod adda pay iti sumaruno. So nga awagak man ni Kuya Dennis nga mangidanon kanya tayo wenno mangi-share kanya tayo iti ebanghelyo iti Dios may ipanggep in relation kadetoy topic tayo tattang Rabi. Kuya Dennis? Okay, may bag nga rabi tayo kabsat at pinakman nga mangidanon kanya yung road iti karabor iti ako. Kahit kumatlain nga kablaawan digitay agdingdingeg nga kabsat iti Barrio Uno, da Kuya Ronald, da Randy, kan digitay estudyante nga nakaidanunan na medto siguro addaday sa Paway, Dingra, Solusona, kan Lawag na kudi digitay estudyante. May bag nga rabi iyo kabsat ket agtuyak nga magidanon kanyayo iti ayat ti Dios nga rod sa amok nga nangiganyo dagitay sasao ti Dios panggep iti ayat na yung kasano ka din nga mapasama ka diti kakabsat. So no kitain tayo sa Matthew 6:33 na kinanarag sa jay pang pangruna yo ket di abiroken ti pagarayan ken pangpalen ti pagayatan na ited nanto amin akasapulan nyo. So kasano tayo nga maawat dating ayat iti Apo kakabsat no datayo ket ipangpangruna tayo ket dati pagayatan tayo laeng hanga dati pagayatan iti Dios ipamilin iti Dios kanya tayo kakabsat ket biroken pangpangruna tayo biroken iti pagayatan na ket paglintagan na dati iti kurang ngamin iti tao kakabsat nga iya dayo na iti bagina tagapuanan nato isuna ket managbasol nga rod gapo iti tao ket managbasol ni Apo Dios iti nangaramid iti solusyon tapno nakastag ket maipaay kanya tayo nga anya ti kalikaguman tayong ayat nga ibagbagan iti ebanghelyo. Ket babaen dati ebanghelyo nga tayo naadal tatay nga ti Dios mismo iti nangaramid iti solusyon tapno nakastag ket maawat tayo dati panagayat iti Dios iti Dios kanya tayo. Babaen iti panakatay nga rod ni Apo tayo nga Kristo dayta iti nakadakdakkel na ayat na kada tayo nga nalawang ni kunana sa John 3:16 kasta unay at pinagayat iti Dios iti lubong na iraman tayo iti kakabsat nga datayo an nga tattao nga mangawat kanya na ket maawat tayo nga rod dati ayat na tapno kasta kakabsat nga matungpal dati anyaman nga awaten tayo or kalkaguman tayo nga panakasalakan ket maawat tayo datoy babaen tay panangawat tayo ni Apo tayo nga Hesus Kristo.
Nga rod, numan may hanpay nga kasiguraduan iti pan nakaawat mo kabsat dati ayat nga agnanayon nga tayo naawat ken Apo tayo nga Kristo ket awisin ka nga dumawat ka ken ti Apo kat no kastat ket si papalubos ka nga awaten nga rod iso na dati babaeng dating ayat na kada tayo. Wen nakabsat nakalawlawag nga imbaga ti Apo kada tayo nga basta unay nga tinagayat na kada tayo. Dahil iti nakadakdakkel nga ayat na kanya ti kabsat babaen iti panakaawat ti nga rod ti panakaisalakan. Nga rod awisan kayo nga agdumog kay dalwanan kayo iti maysa nga kararat. Agulingat ka nga rod. Ket angin tayo kakabsat nga datayo ket managbasol. Ket dumawat tayo iti pamakawan ken ti Apo. Apo mi nga Jesus, aminek asak ket managbasol. Dumawat at iti pamakawan. Kagapuanan sakit nagbaso. Mamati at ada kayo ket natay. Kaputi gilas baso ko. Ket pagyamanak na rod, tinyak awaten tatang ayat iti Diyos kanna. Ket nanukasta, ket matungpal, ipan nakaisalakan ko, ket maawat ko, ipan nakaisalakan ko. Kaanyaman nga rod, nga inyak awaten, tatang oras, ket dapo iti ayat ko kanya. Pagyamanak anyong digiti nga rod, babaeng tinagan ni Jesus na pumi. Amen. So data kakabsat kan gagayan kan dagitay isigantay ket ammo kan kadatay amin amok nga babaeng gatang ayat iti Apo kadatay ket naawat tayon na datayon ket maawagan anak ti Dios. So nalawag ako nanang sa John 1:12 yet to all who receive him sa sinuman iti nangawat nga ket ti Apo tayo ken mamati iti nagan na ket datayon ket maawagan ken adakar dengan tayon nga maawagan nga anak iti Apo. Dios unay pagina. Okay, Brad Jello? Praise the Lord, Kuya Dennis, ka-DJ in kaindanon kanyami nga naimbag adamag may panggap tayat ti Dios kanya Apo Jesucristo kanya tayo amin. So nalawag nga agresol tagayam dito iti transformed life. So ti may isa nga ipunpunto digiti kakabsat tayo nga panelist at kaya ti Dios it will result a transformed life. The old has gone and the new has come, and every one of us no klaron nga naawatan tayo iti panangawat tayo ken panaka-experience tayo ti ayat ti Dios agbiag tayo nga sipupudno iti sidong ni Kristo makita deto iti naldaw-aldaw nga panagbiag tayo babaen ti pinangtulong ti Espiritu Santo nga intay pay naawat babaen idi inawat tayo or no nanipod idi inawat tayo ni Apo Jesucristo. Isuna tatay ti mangtultulong kanya tayo nga inaldaw-aldaw isu nga hantay dapat nga ilaklaksid isuna nga kasarita ken tumunggal inte agkararag kasarita tayo ni Apo Jesucristo nga isu iti presensya ti Dios ti tumunggal may isa kanya ti tatapnon may lipas tayo datoy baro nga biag nga impaay ni Apo Jesus ti tumunggal may isa saan nga datoy bagi no ket diti na espirituan nga panagbiag. So nga rod, let's proceed to our announcement. By the way, agyaman kami unay kunak manen ti pinnakiandingay partisiparyo kadetoy lifeline topic review tayo itatangarabi ket digiti sumarunumanen nga schedules tayo. So Litek Lifeline fellowship tayo which is our virtual consolidation fellowship every Wednesday starting from 6 p.m. until 7 p.m. in the evening. So before 6 p.m. Awisan kayo kakabsat nga ag-tune in haantay urayan na di alas 6 tapno kas tagat may plaster din nga nasaya at iti bagbagi tayo may sagana tayo ti puso tayo nga mangawat kadikiti mensahe ti Dios tumunggal may sa kanya tayo. And our lifeline topic review from Monday to Saturday. So just communicate with your cell leaders tapno kas kakabsat ket adda digiti specific time no kasano dangayos uswat detoy topic review but I think it will start 7 p.m. Iso ti kasapaan and then it will end 8:30, 8 o'clock until siguro ti kaladawan ito ket 10 p.m. So just communicate with your leaders or Bible study leaders kadagiti schedule you ti lifeline topic review adda ngamin iti different groups ito'y kakabsat. And our day in prayer and fasting, so this coming Saturday na siya. Ikan conduct tayo dito every first Saturday. So ado, nagijay dapat nga ipag-pray tayo kakabsat. We encourage you to join with us in praying or in communicating with God deeper and deeper. Tapos kasta mas umunag pa yung relasyon tayo kanya na. So, sumaro no, dati freedom in Christ tayo. Ano, dati awagan tayo ng EGR.
So mapasamak wenno maangay manen deto into ni March 26 kadeto nga bulan. So every last Saturday of the month, every month tayong ikan-conduct dito kakabsat. Let's prepare our contacts and let's encourage everyone nga di kita hamping nga nakapag Freedom in Christ wenno EGR kat may prepare da babaan di pinang follow up di kitay Bible study leaders wenno cell leaders ta. And our Sunday worship service. So syempre Sunday is una every Sunday nag-start tayo 8:30 iti bigat wenno ti 8:30 ti bigat and then we will end at 10 to 10:30 iti malaing bigat. Mapaspasamak dito via face-to-face matlang iti Cup Building and adamot ti Facebook Live tayo. Babaan ka DJ Lakas Angkan Ministry FB page and YouTube channel tayo kakabsat. So duwa, ti mabalin tayo nga pag-attendan, either Facebook Live, no face-to-face, but we encourage you by faith, agaten tayo amin face-to-face. Napinpintas nga, ma-receive tayo nga fresh revelation ni God, ti tumunggal may sa kanya tayo. And our Pisol class, mapaspasamak mo dito, every Sunday, 1:30 to 2:30 p.m. So di kitay agdama, nga naka-agan undergo ka dito, Pisol class tayo. So, it's a reminder, kanyayo amin, awan agab absent, awan timang for sake, let's attend this Pisol class, not this, haanto yung ibilang activity dito, but it's our commitment to the Lord. So, yan yung ating mga announcement, kakabsat. Manen, ulitek, agyaman kami, itiin kayo pinangkadwa kanyami, pinakipag-participate ka dito yung topic review, kahit ilipas na yung road dito, iti may sa nga kararag. So, kararag tayo, kakabsat. Dito yung rabi kadagiti mensahem nga nang paaymanen iti ragsak kapya ken encouragement Sige kabsat, agdumog tayo, nagkaroon sa itimesa nga problema, technical problem. So ituloy tayo nga rod nga ilapas detoy kakabsat, agdumog tayo kat agkararag tayo, dawat kamit lang kiti ako. Well, agdumog tayo, wapo nga Diyos nga nasantuan, at kami nga agyaman, wapo iti imbag mo, tayo kami manin na awatan, iti ayat mo, kat masapul mi nga rod o Diyos, nga idanon iti ayat mo iti pada mga tao. Amo mi apo nga si kalaeng pinagdapuan, dati nakadakdak nga ayat mo kada kami, naawat ni pilas kaunay nga panakawayawayami apo. Dati arod amin apo Diyos, ing kami idawat, kat amumi nga dakay lang iti Diyos nga man nakabaling, nga mangbalbaliw iti may nga tao o apo. Kabaen dati nga rod nga ayat mo, kat ing kami iburay iti padam nga tao. Dati iti dawat ing kararag nga rod, tinagan nga Sos nga apo mi. Amen. So kakabsat na imbag nga rabi utay manen, so pagyamanan mi, tiin kayo nang kadwa kada kami nga nagdengeg or nangadal dagiti nga sasaw iti apo. Kaya agsubdigang tumanen kakabsat into no Friday, kita tayo tumanen into no Friday. Yan imbag nga rabi itay amin kakabsat. Just on it. God bless everyone. Okay, so God bless everyone. Bless everyone. When